Malam yang sunyi ujen kaditrun hatelun rihun cuba merika ke ade hasni habalun susun hajat lam jantung gatalun sapa talo sedara jino tasambung hawa di ulun kalon rupa nibak media lun kalon pantun kata susun sabilun baca ane kedidi grup lambung lawa silutung di dalam rimba nasidro aki gepegaba alun kebung harum geyu mesapa di dalam FB hai bunga ijoon terus sidro kaum pesan gehila tetapi nama hanjut lon susun takut adolon gopnyan binasa hayu kedidi di grup lambung subra sutiung di dalam rimba habalam rawi jinolon singgung kesidro kawum ulun brihaba bacu cerita wahi kawum dengo adolon lon jino baca gata dehasni coba tapepum habalun susun ke gure gata beta den pacuk ni bakerudung beta merawung malam jula gure di gata haba gelambung pakat lawan lun soal mencakra kali lun tulak dile awai pun tapi diampun tetap gepaksa kenapa dungga ulun gemehoi hanasid ulun kenan meteka umpama ada angin dalam tong menan lun peron haba cerita haba gelayang dalam grup pantun gepegah ampun lawan gemita kaulun bala haba gelambung sabani balun ado kahana gure digata kage grob lambung gepike ulun lanjut merika balasan lun bakata lun susun kubala pantun ke gure gata gelom ulun sudah pedengan lam sarung tetapi ampun ka awai genta haba gebalah telat adolom sabelon mehoi kenan meteka macam alasan kagejo kelon gepegla untung bebalah rika menan sapaan saja lon susun ketengku ampun gure digata beta bicu si ule sedong sebab diracun cukup membisa habalun balah ku putih ujung supaya ampun embong belena jino digure kapayah pasong kapayah tinggong di dalam kamar jino dehasni
ta pegah langsung bagu repu song yu balang haba be mi talawan manteng meidong nyopat katroholon bang rimung nama dinolon buka talo megulung talo ku anjung semipat banja kena berapat hai gure pantun sebab diri lon katroh ku teka akhirul kalam habalon susun peingat kawum kabeh cerita menyonaga sahabat dari lon cimeno kawum keun urang tuha cimeno kawum ulun bahasa